Tšau! Leidsid üles meid? Ma ütleksin, et kõige tähtsam on ikkagi lihtsalt huvi selle valdkonna vastu, et sul juba absoluutselt olema mingi tehnilisi teadmisi. Et ma alustasin ka täiesti nullist. Mul lihtsalt mõeldis arvutis niisama chillida mängisin mänge. Tehnilisi teadmisi tegelikult absoluutselt ei olnud. Aga kui sul huvi on, sa saad selles valdkonnas ikkagi väga hästi hakkama. Et peasi, et sul lihtsalt oleks seda entusiasmi õppida. Küberturvalisusega tegelemine on selline väga huvitav nagu pusle lahendamine või mingisuguse nagu mõistatuse peale mõtlemine. Et see hoiab aju hästi aktiivsena, see pakub sellist õhinat, see pakub sellist keskendumist, sellist loodetavasti flow olekut, et ma nüüd kohe jõuan lahenduseni. Ja minu kogemuses on mujalt seda raske leida. Ja lisaks küberturbe ülesannetega tegelemine annab sellist mõistmist, et kuidas IT-süsteemid on ehitatud, kuidas suur osa meie ühiskonnale tähtsatest süsteemidest töötavad ja mis võivad olla siis need ohukohad nendes süsteemides. Ja see on igapäevaselt või noh, see on ühiskonnas väga kasulik oskus ja see on väga hästi tasustatud, kui sa oskad neid turvaauke tuvastada. CTF-võistlused ilmselgelt saad tekib selline adrenaliin igakord, kui sa mõne lippu kätte saad, et ma lahendasin selle ära, tähendab seda, et ma suudan seda, nii et ma oskan ka muid asju ilmselt, kui ma natukene enda pead rakendan ja googeldada oskan. Ja muidugi teistega suhtlus ja kui sul on tuttavaid, kes on kas paremad või siis sinuga sama head, mis on veel parem mõnikord. Et koos arenemine ja ühiste nagu lahenduste leidmine, see aitab väga palju motivatsiooni hoida. Ma ei kardaks küberturbe üritustel osaleda, sellepärast, et kõik inimesed on siiski väga avatud, tahavad sul ainult head, et sa saaksid ise areneda. Ja minu meelest on väga tore leida endale uusi sõpru. Võta üks sõber ja mine lihtsalt aega veetma. Ära mine sinna mingisuguse konkreetse ootusega targemaks saada või midagi sellest saada. Lihtsalt mine ja see CTF lihtsalt võtab sind kaasa. Kõige tähtsam on leida endale sõbrad, kelle koos seda tore teha. Ma ütleks, et alustamiseks võib liituda meie Discordiga. Ja seal on hästi palju sõbralike inimesi, kellest paljud tahavad leida uusi inimesi, kellega koos CTF mängida. Koolis õpin küberturvet ja töötan ka kübervaldkonnas, et põhiliselt ikkagi lihtsalt kooli ja töökaudu kogu aeg käsitlen neid teemasid ja hoian ise ennast kursis. Aga jah, igast muid CTF, mis on online, et neid ka vahepeal lahendan ja vaatan YouTube'is kindlasti igasuguseid videosid, et hoida on kursis. Võistluste vahepeal ma peamiselt õpin läbi YouTube'i kanalite. Hästi palju erinevaid YouTube'i kanaleid on, aga umbes nädalas 3-4 tundi vaatan kindlasti sellist sisu, mis on seotud küberturvalisuse ja häkkimisega. Ja lisaks sellele proovin paar korda kuus midagi praktilist ka häkkimise kontekstis õppida. Võistluste vahel meeldib mulle näiteks uurida erinevaid raamatuid, erinevate teemade kohta, mis võivad siis olla veebi omad, krypto omad, reverse engineering näiteks. Ja siis peale raamatut uurimist saab oma oskuseid harjutada erinevatel lehekülgedel nagu Hack the Box, TryHackMe ja sarnased CTF-keskkonnad. Oma igat päeva alustan ma Riia Serdi küberuudiste lugemisega, kus ma saan siis väga kiiresti infot selle kohta, mis ööpäeva jooksul on juhtunud. Ja see annab juba sellise hea alguse päevale, kus ma saan siis ennast edasi arendada. Loen kas siis veel mingisuguseid juhtumeid või lahendan mõnda ülesannet. Mul on väga mitmeid viise, kuidas ma ennast soojas hoian. Neid keskkondi, kus ennast arendada saab ja kus sa saad enda oskusi lihvida, on mitmeid. See võib alata kategooriad spetsiifiliselt, nagu näiteks kryptograafia,
on olemas niisugune veebisait nagu cryptohack.org. Seal saad krüptograafiat harjutada, siis sa saad nii-öelda täis masinaid häkkida, näiteks Hack the Boxis. Siis on puhas proge harjutamine, näiteks LeetCodeis. Neid veebilehti on lõpmatult ja lõpmatult. Neid tuleb lihtsalt otsida. Veebipõhiste ZDF-võistlustega hoian ma ennast soojas, et mul on oma tiim, oma heade sõpradega, kellega me koos saame siis kokku ja mängime ZDF-võistlusi. Kõige lähedamad üritused on ikkagi, kus sa saad face-to-face inimestega kokku ja olete ühes ruumis koos ja saate nagu aktiivselt rääkida, et üksind olles ikkagi jääd toppama mingite asjadega ja saad tihti peale nagu kambakesti mingi asja tunduvalt kiiremini lahendatud ja siis ei õpid ka rohkem, et keegi oskab sulle paremini seletada ja kui sul on täpselt mingi väga spetsiifiline asi, millest sa ei saa aru, siis on tunduvalt lihtsam, kui on keegi kohe kõrval, kes teab sellest valdkonnast rohkem. Nii et mulle mõtled kambakesti rohkem, et õpib ütlema kiiremini. Ma tunnen, et sellised suure profiiliga üritused nagu näiteks Cyber Battle of Estonia ja Kybernaaskli suuremad, sotsiaalsemad üritused, need annavad seda motivatsiooni. Nendes ma näen, et kui lahe see tegevus võib olla ja selle motivatsiooni najal siis ma olen teinud erinevaid Hack the Box ülesandeid ja ise YouTube'i kaudu õppinud ja ise ZDF Time'i erinevate challenge'ite kaudu õppinud, et need suured üritused on head selliseks motivatsiooni tekitamiseks ja peamine oskus häkkimiseks tuleb ikkagi sellise iseseisva õppimise kaudu. Ma arvan isiklikult kõige paremad on just need suured kokkusaamised ja see, kus sa saad ka mitte ainult siis selle keskkonnaga, milles sa harjunud oled, vaid just inimestega, kes on no näiteks suuremad üritused välismaalased. Et nagu selles mõttes rahvusvaheliselt koostöö ja suhtlus see aitab väga palju kaasa, sest et nemad on täiesti teistugused üles kasvanud, võib-olla teisi asju kasutanud õppimiseks ja sa saad nii palju kogemust ja teadmisi sealt juurde. Mind on väga palju edasi viinud erinevad konverentsid ja töötoad, kus ma olen osalenud. Üks nendest on näiteks küberinnovatsiooni konverents, kus oli väga palju erinevaid esinejaid ning väga palju huvitavaid teemasid. Minu jaoks on kõige parimad võistlused, siuksed nagu, kus sa pead päris elus kohale minema. Sest seal palju tihti sul ei ole aega lihtsalt kõrvalist asjadega tegeleda, sul ei ole aega lihtsalt netis surfata. Sa tegeled konkreetselt ülesannete lahendamisega. Sul ei ole väga häirivaid faktorid seal. Ja lisaks sellistelt võistlustelt tagasi tulles, sul jääb alati midagi meelde, mida oleks olnud paremin teha. Ja need võistlused näitavad sinu augud kätte, mida sa siis põhimõtteliselt võistluse lõpus lähed koju lihvima. Mind arvates kõige rohkem esimene European Cyber Challenge, kus ma käisin. Me lendasime Londonisse oma tiimiga ja lahendasime 2 päeva jutti ZDF ülesandeid. Ma ütleks, et see on põhimõtteliselt olnud minu oskuste kõige kiirem nagu areng. Just tänu sellele, et meil olid nii tugevad liikmed seal ja meie võistlejad olid nii tugevad, et sa pidid koha veel nii palju õppima ja sa said seda teha ja sa said usaldada oma tiimikaaslasi. Selleks, et küberturbe teemadega end kurssi viia sellest õppida, sa ei pea tingimata olema noor, et võid ükskõik mis jaas sellega hakata tegelema ja sellega seda õppima. Mulle ei meeldi üldse nende stereotüüpide peale mõelda. Ma proovin mõelda kasulikumatele asjadele, kui mida teised inimesed arvavad. Ma lihtsalt teen seda, mis mulle meeldib ja nii on, sest liiga palju on elus asju, mille peale mõelda. Paljud on näinud Mr. Roboti seriaali, mis tekitab sellise halva stereotüübi, et häkkerid on alati kurjad ja üritavad midagi lõhkuda ja alati kellelegi halba teha. Mis ju tegelikult ei ole absoluutselt nii. Minu arvates häkkimise või häkkerite kõige tugevam mentaliteet on info liikumine ja info avalikus ja selle läbi areng, et ühine tegelik eesmärk on ikkagi asju teha tugevamaks, paremaks,
vastupidavamaks. Inimesed, kes küberturbega tegelevad, on täiesti tavalised inimesed, nagu kas või mina. Et ei istu kaputsiga kuskil arvuti taga, maski ei ole ees. Et küberturbe valdkonnas on väga palju erinevaid töid, mida saab teha. Et kõik ei ole kindlasti väga tehniline, on ka selliseid pehmemaid alasid. IT-inimesed võivad tunduda esmamuljalt arad või tagasihoidlikud, millel on mingisugune tõde taga, aga ma ei ole kordagi näinud sellist inimest, kes tegeleb IT-s ja teda rohkem tundma õppides, ma mõtlen temast halvemini. Ühtegi sellist kogemust ei ole olnud. Kõik inimesed on minu jaoks toredad. Esimene kord, kui ma käisin rahvusvaheliselt CTF-il, ma olin üllatunud, kui nagu tavalised inimesed olid. See oleks nagu läinud koolitundi. Sul ei ole ainult mehi seal, sul on ka seal nais. Sul ei ole ainult inimesi, kes on piltlikult öeldes patsiga IT-mehed. Seal on täiesti seinast seina. Meil on nagu sportlasi, meil on tehnikuid, matemaatikuid. See on nii huvitav, mis seltskonnaga sa võid kokku saada keskmiselt CTF-võistlusel. Küberturbes on lai valik erinevaid töökohti, mis ma ütleks, et sobivad peaaegu kõigile. Sa leiad siit kindlasti midagi, mis sinule huvi pakub. Sinust võib olla järgmine suur täht, kes meil kübervaldkonnas on. Tule küberturbesse!